Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar zomi Arkanor báiyain bóinain, imandar, muttaki, mumin, mujahed, onora bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzot more bála rakí aiyé de zindigi onora zomi mimbaran Arkanor hókdar, Arkanor girós, mujahed báiyain beggúnore Allah tabarak wa taala hefzo amanor maze rakók. Onoralla beca beci dua. Ar zedún báiyain de hóbora hóbori culi aiyór, nizor eradare dóri zahir gorór, nizor fiyara woton Arkanor azadire faibolla buliyóre, nizor fiyara woton Arkanor maze din Islam kaim goríbolla buliyóre, ar nizor fiyara wotonor maze asé nizor mahbub mozlum Rohingya koumore cen sukun zindigir maze foóñsai dibolla buliyóre zedún báiyain de hát thaimore marór, janore kurbani gorór, malore kurbani gorór, Allah diyé de thaimore kurbani gorór. Awalan Allah cúkuriya, Allah tabarak wa taalar fozol ar korom ehsan. Yar baade onorar beca beci cúkuriya. Mozid aró anjam dibolla buliyóre Allah tabarak wa taala more onorare Arkanor zomi báiyain bóinain, imandar, muttaki, mumin, mujahed beggúnore Allah tuñí kobul gorí lo, Allah beggúnore toufik do. Tumar báiyain mui diyan ekkán hotá loiyóre onorar hañsé házir óiyum. Rohingya Unity Group or torfóttu hotágin foóñsai dim buli acá gorómor. Mor báiyain, duniyar maze añára agún accílam, baade ttún táikkum. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde, añára fúniyóre age ze mumkin age borir. Aiyó añára báiyor hotágin fúniyóre mumkin age borir buli añí acá gorir. Tóile mor báiyain, yián ki ekkere Bangladec 52 bosóror age ya, ya 52 bosór óiye de eriya. Bangladec án boinné de, de asé ki hoó, 35 lak manúic, 36 lak manúic duniyattú giyé goi hán hoó de. Tóile hítarattú mal hodún nuksan óiye, mal ó bema beci nuksan óiye. Jan zodi 35 lak giyé goi tóile mal hodún nuksan óibo. Tóile mor báiyain báfo. Te híya baade Indiyar maze 4 kuthi manúic de asé rifuji óil. Tóile rifuji óil de manúic inor ki hálot óiye? Háite loite hondilla obáfot tará toklifot accíl. Hoore soore háite loite tará hondilla obáfor maze accíl. Híyar baade añárar Arkanor maze 3 lakor uore manúic rifuji óil Bangladecor báiyain. Tóile hé zomana híba gorib zomana. Beca beci duk damma gorí sola fore de ekkán thaim. Tóile manúic iíne beca beci duk ókkol, toklif ókkol uthái. Mori ó giyé goi 35 lak, 36 lak. Hé dukku maincór mal ó hótom ói giyé goi. Te híin hal loi de mor báiyain? Pakistan loi, yián Pakistanor suba. Bangladec hoó de yián Pakistanor suba. To Pakistane hoó de ki? Musolman, Musolman. Ítara yó din Islam, Pakistani yó. Tóile Bangladecor Bangali ki ze? Tará yó din Islam. Ene 52 bosór agor wakiya iín báiyain. Tóile Musolman báiye Musolman báiye maramari diyaré zodi nizor ekkán zobin thík goitté 35 lak, 36 lak manúic duniyattú zagói foijjé de óile, hítarar mal ó hótom ói giyé de óile, tóile 4 kuthi manúic de asé rifuji ówa foijjé de óile, Arkanor maze ó 3-4 lak manúic rifuji ówa foijjé de óile. Ela yó mor báiyain, tóile e Bangali e honódin tará yián no fúnilam de. Mani, añára zobinottú añára fissá zaiyum, añára zobin eri añára daiyum moi, añára zobin añárattú de asé no lagibó, añára zobin añára ki goittám, mari féler, mori zai fore, jan hótom ói zagói, mal hótom ói zagói, rifuji boni zagói, dorbodor ói zagói fore. E hotá mor báiyain honóuga Bangali zubanottú hotá hín no fúni. Tóile ar manúic ze manúic mori giyé goi, manúic inor jonnotor honó geranti asé né? Ze tonama zulum gorí faijje Pakistani, tamam zulum e Bangali uore goijjé de. Tóile Pakistani yó moijjé kessú. To Pakistani moijjé de hín, Bangali moijjé de hín, báiye báiye maramari diyaré, zar hók kanti alok óibolla buliyaré, Héçe zodi ettór maramari óiye de duniyar mazé honó rekod nái de, ettór maramari óiye de híyan, edúggun manúic moijjé de híyan. Aiyédde zindigir mazé yó edúggun manúic moribó né no moribó híin Allah behétor zane. Lekin giyói de guzori giyói de zomanar mazé aijja lóti eto boro mamela ar no. Tóile mor báiyain, bosóror bútore tará azad goijjé. Ehón tarár hókumot. UN or membar, duniyar muúntu tará házir. Tóile ela yó ziyán Aljazair buli hoó, Faransattú alok óiye. 10.5 lak manúic duniyattú giyói, hé duggúa maincór jan mal hótom ói giyói, jan hótom ói giyói. Te héçe aró oinno buraiyó no sole né, Pakistani zeilla Bangalire goijjé, héilla buraiyó ki no sole né? Tóile mor báiyain, ekkán zobin nizor kobzar mazé táikte, nizor hókumotot táikte, nizottú din motafe salai faitte, nizor koumore bañsai faitte. Tóile zobinor azadilla beca beci de asé jan mal kurbani gora fore, thaim kurbani gora fore, beca beci manúicor de asé nozoriya gom ówa fore, mon thík ówa fore mor báiyain. Yíanora zubane dhila hoi, monor mazé ar dhila. Zubane dhila hoi, hítar dilor mazé cóit goródde híyan ar dhila. Te añárar nozor hóraf. Allah tabarak wa taala mon buzíbole don de de mor báiyain. Tóile añárar mon zodi hóraf óile, añárar nozoriya hóraf óile, añárar buzá zodi golot óile, honó din añára Arkanor zobinor girós ói no faijjum mor báiyain. Allah tabarak wa taala mon buzí de asé don de de mor báiyain. E hotá yían añárattú buzí fara foribó. Ela yó Amerika ziyán Bortaniyattú alok óiye yá, ehón fura duniyar sufar, fura duniyar uggwá tháku olar. E Amerika Bortaniyattú alok óiye de, 4.5 lak pablik mori giyói goi, jane male hótom ói giyói, 73,000 fouji de asé duniyattú hótom ói giyói goi. Aijja héngori Bortaniya boinne de mor báiyain. Tin añárattú buzí fara foribó. Te ehón añára buzí de hondilla marer kiyá, refuji kiyá ówa forer, dáiyum boi. Marer kiyá, morer kiyá, refuji kiyá ói no farir, refuji ói zaiyum boi, dáiyum boi. Báiyain híyan naiya. Añárattú nozor hóraf. Añárar monor bútore ar dhila. Uottú sola sola goilleyó dilor bútore hon dhila. Dengóijja bangóijja e fáñgóijja añára e hoi no farim. Suru gori hoóde añára Bangla zaiyóre táikkum mui. Hé hoódiya. Ar ki hoóde? Thailenor doijjat goli zaiyum mui. Baade Indonesiar mazé de asé ki nam hoó, añára de asé but mari diyum mui, ítara añárar mosola hól goribo. Saiya. To ar ki hoóde? Añára hoóde gunda boni zaiyum mui. Tau asé tiañ foicá háli sulai salai loi félaiyum. Baade, nauzubillah min zalik. Hoóde nicá zena, kabbegiri, zetodilla hon rozi asé, hoóde hín hoóde goriyum. Ó báiyain, ín dhoóñr golot buzá, dhoóñr golot buzá. Ela yó añárar de asé ki nam hoó, Arkan Rohingya Salvation Army. Tóile mor báiyain, añárar leader in chief janab Hafez Atullah sáb, hafizahullah bora. Allah tabarak wa taala añárar amir muhtaram Hafez Atullah sábor hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé kúb beci borkot douk. Insán de mazé kúb beci borkot douk. Duniyar dahár duniyar mazé Allah ibare kamiyab gorouk, ibar fúañti zedún jane de male ke nizor nizor hók olla bilare. Jami mumin muttaki báiyain mujahid beggúnor Allah tabarak wa taala hayator mazé, rizikor mazé, sehetor mazé kúb beci borkot douk. Hár oktor mazé fakka imanor sáte, Allar muhábbot mazé, Allar Rosulor muhábbot mazé, Allar dinor muhábbot mazé jane male thaim loiyaré sábet tákibolla Allah tabarak wa taala more, mor fura koumor bái boin beggúnore toufik douk. Mor báiyain, ham beci kimoti ham. Añárattú buzón no de kiyólla hoór né? Kiyólla añára jan mal kurbani gorí yá no. Te Allaye tuáñre muúmikká nizaiyaré hotá ki fúnaibo de, tuñí bálara erada asé de tolla. Tuñí bálar fuañti añçodde, tuñí bála ham goródde, hín Allaye saáriye. No buzó? Honó din onorar ekkán kér mor báiyain e hókor jomaate nuksani goríbou de híyan nái. Kiyólla nize baze moidanot hókor jomaator lidar nize baze moidanot. Hókor jomaator zedukkún báiyain asé nize baze moidanot. Tóile hítara loi oinno manúic moidan sára hítara loi asán zobin bec kom. Tóile ze zobin zuraiyé, híte zobin híyan besi no fare, híte zobin híyanor mazé honókiyóre uiththó no de. Bettí gairot táke, hímmot táke, jozba táke. Zodi zobin híyan ar zone miras faiyé de óile, fuare honókiyóre miras di féla foitté de óile, e manúic híbaye besi félaibo, híbaye nuksan gorí félaibo, híbattí sisiyanor kimot no tákibo. Kiyólla híbaye no zura de hítolla. Te añára decót ma hoóde uwá hoóde bafor dine gamsá loi, hoóde zuta huñsér. Biyani híbari ducmon loi, biri ducmonor fáñdat fori, decán ducmonore di félaibo. Hotá buzó né de? Tóu bái gela, zibá moidanot tái larái goríyaré, nizor gam diyaré, lou diyaré, nizor sukor faní diyaré, zibá dec banaiyé híba kiyá kiyamotor fozoror dino ham hín gorí no faribó, no goríbo. Hotá buzó né de? Tohón tolla buli añárar age age giyé de party ókkol, ítarar nozoriya, hóraf nozoriya, ítarar buzá golot nozoriya, moidani ham, dini ham, koumi ham, kessú no. Zirur mazé roi giyói. Óde London zair, Amerika zair, fálana zair, dosana zair, añára buzar giyói hoóir goi. No buzó, bana bodobal ere zadduwa. Honó aththó aththá nai, honó sobut nai. Tóile mor báiyain, sobut sára zodi tuñí mamala goró de óileyo, tuáñr mamala omra ommo ói no faribá, fas ói no faribá. Tóile elaiyó mor báiyain, tin kisímma maincór zoriya nizor zobin hótom ói zagói. Tin kisímma maincór zoriya nizor koum duniyaittú hótom ói zagói. Tin kisímma maincór zoriya din Islam duniyaittú hótom ói zagói. Awwal nomboror mazé zibá mukoddima lidar buli hoó, íbar zodi nozor hóraf ói de óile, íba zodi din no buzé de óile, íba Kuran hádis mutabek no solé de óile, íbar bútore ki mosolot óiye ze? Gumrahi mosolot ói giyói. Íba ar bála rasta no dekér. Íbar sukor mazé háil fori giyói. Tóile dui nomboror mazé ze koumor foicá ola bofil ói zagói. No buzó mor báiyain? Am maincóre kotol gorér, furai der, eén gorér, eén gorér, zeto dhilla zulum asé beggín gorér. Lekin koumor foicá ola híba no deké fán óiyaré, ar mikká saáriye. Kiyólla? Híbattú hál átiyar kini diya foribó buliyaré. Híbattú ham yiánor mazé córik ówa foribó buliyaré. Híbare maincé sini de duñi diyaré thiañ magibó buli. Híba doijjar hañsat zai, dase luwari duwa. Ó mor báiyain, kiyólla? Ín nozor hóraf lidaror hotá onorare hoilam diya. Héndilla uggúa manúic, beca beci kom manúic. Lekin manúic íbaye jihad ki jinis no buzé. Manúic beci kom manúic. Manúic íbaye laráire fosón no goré. Manúic beca beci kom manúic. Nojuwan manúic, demak ola manúic, akól ola manúic, tuañgor manúic, gaa gutura asé de manúic. Mogor manúic íbaye jihad di no fare. Jihador honó hissá no lo. No janot asé, no malot asé. Kessút nai. Tóile manúic íba ki ze? Manúic íba gumrah leisor mazé mor báiyain. Begairotor leisor mazé mor báiyain. Tó begairotor maincór zoriya honódin koum azad no óibo, din baki no tákibo, tóile zobinor azadi loi no faribá. Tóile mor báiyain, beca beci dorhari, aham ciz óilde himmot, gairot, baade ki nam hoó, jozba. Tó ze maincóttu jozba nái, híba mora manúic. Masalan, soóya, bool kélaite uiththé, duwa forik. Filor mazé zaiyaré bool kélaibar thaimor mazé tuñí gasót dóilla uiththé ariyó dóile, tuñí peliyar manúic, himmot asé de manúic, gom manúic, tuáñre loiyé duwa peliyar buli hoi. Tóile tuñí filor fúañr mazé zai tíyari dóile, uitará kéñsiyaré bool mari no dibo. Ére kiyólla gasór dóilla mora manúic uggúa tíyari ehón hoiyóre. Te yá yó mor báiyain, añára fílottí dát goidíya. Laráir fílor mazé Allaye ze Siratul Mustakim añáráre diyé, Siratul Mustakimor dase añára kamiyabittí añára dát goidí. Ki hoói? Marer bili hoói, furaider bili hoói aré. Bangali ókkole hotá hín hoiyé né, Aljazairi hotá hín hoiyé né, Ameriki ókkole hotá hín hoiyé né, furaider, añára bodoli no farir, hétolla añára dát goidí, hotá hín hoiyé né ze? No hoto. Te añárattí kiyólla furai kiyá der, mari kiyá féler, burai kiyá gorér, baade guli kiyá marer, dái zaiyum mui. Ó báiyain, ibá óilde becá beci begairot maincór alfaz huruf, begairot maincór dase ham. Tuñí hámaha muror bútore tuaiyaré añáráre leader nishib Háfez Ataullah sáfore zai, onor bái tuiyaré, tuñí ódode tará zin gorór hín goró goi. Allaye tuáñre hámaha kobul goríbo. Yá tuñí hínor dháke no zodde óile, deiyó no farodde óile, tóile Allah pake tuáñre taráre deháibo né. Tuñí tarár fúañti ham gorí faribá né? No faribá to. Ehón tolla bili mor muhtaram báiyain, añáráre Allaye buzíbolla toufik douk. Becá beci zan malor kurbanir thaim aiccé. Añára zan maloré e bokil manúicor dóilla gorí sibi sibi dóri dóile, en hánnak nili zaibói goi. Te héndilla añára dase zibá buzdili asé, gom no buzé, hóraf no buzé, hóraf hóraf hoódde batel, hók hoódde bateloré forók no goré. Hotá hoití thal gorí hoó. Lekin hók batel kessú no siné. Buzdil manúic, buzdil manúic, Kuran no buzé, hádis no buzé, buzdil lidar. To buzdil lidar híba zoriya koum dhufi zaibói de baade, koum uçíyaré sázon no óibo. Téndilla koumor bútore zodi bokil manúic táke dóile, tuáñgor foicá ola bokil manúic ini, ze koumor bútore jenosaid salu gorí diyé Mog Borma terrorist dinúa miliyaré 80 bosór foijjonto. Te hé koumottí self defense gorón nan, zan bañsón nan fore zai. E nizor zan mal bañsaibólla, maa boinore hefazot ma rakíbolla. Koumor foicá ola bokile zodi dhála dhála thiañ dháli no dóile, tuñí hála thiañ hoçé faiba? Te koumor bútore zodi bec bokil manúic táke dóile, manúic íba yó hálakotor rasta mazé. Héndilla koumor bútore zin dhuáñ fúli giyé goi, imane gothgothar, yá lobe faldar, héndilla sobab zuan ókkol zettór mazé nizor ham no goríbo, Allah tabarak wa taala hé sobabore yó ki gorí félaibo ze? Fana gorí félaibo, mor báiyain. Tuhón tolla Allah diya mal, Allah diya zan, Allah diya de háyate zindigi, yíanore dase kodor gorí mumika age baribolla Allah tabarak wa taala mor onorá toufik douk. To mor báiyain, koumor sobab, koumor zuan, koumor mustakbel, nojuwan ókkol zodi begairot dóile, kiyá yó Allar ducmon, nobir ducmon, Islam dinor ducmon, muminor ducmon. E Mog Bormar terrorist ókkol tuáñr sinar uore uçíyaré tuáñre dase búta suri mara dóribo. Kiyólla? Hín gumra ókkol hedayotor rasta no aiyér, ítara gumra lainor mazé. Tuhón tolla bili ar mor báiyain, Allah tabarak wa taala mor onoráre gumra ittí, bokila ittí, héndilla buzdil ittí, héndilla dase ki nam hoó, begairot ittí hefazot goró mor báiyain. Begairoti, buzdili, bokilai. Ei tinnán jinis beci hóraf jinis. Híyar baade ar tinnán jinis beca beci dorhari óiye añárattú ehón. Ki ze? Ek nombor hotá himmot, gairot, jozba. Tóile himmot, gairot, jozba hí honte aiyé de? Hálal rizik ittú aiyé de mor báiyain. Zodi háram hái félaiyo dóile, tuáñttú jozba hótom ói zaibói, gairot hótom ói zaibói goi, tuáñr fuzzín honte hoçé zaibói goi. Te acá gorí mor báiyain, mor kilip gán fúniyaré ekkán óile hotá lamba ói giyé goi, maf gorí diba. Hotá gán cúru óite akéri fúniyaré, fúille age boriba buliyaré acá gorí mor. Jazakallah khair.